Dzień dobry. Jak to zauważył przedwojenny pisarz i publicysta Cat Mackiewicz, w Polsce nie lubi się mądrych ludzi. Coś w tym jest. Pisał to w okresie przedwojennym, przed II wojną światową, międzywojennym, czyli w okresie II Rzeczypospolitej. Obecnie uważam, stało się jeszcze gorzej, jak obserwujemy, gdyż nie tylko, że nie lubi się ludzi mądrych, ale chwali, ceni się i wywyższa pod niebiosa totalnych idiotów. Widać ludzi na wysokich stanowiskach i ludzi, którzy są powszechnie cenieni. W postaci tak zwanych ludzi niby kultury, niby sztuki i niby publicystyki. Widać to też zbaranienie przez okres PRL-u jeszcze się pogłębiło, obecnie pogłębia się coraz szybciej. Niestety, nie lubi się w Polsce mądrych ludzi już od wielu pokoleń, a ostatnio ceni i wychwala się już tylko idiotów. Jest coraz gorzej.